Jæja, hæ. Nú ætla ég að gera svolítið öðruvísi í þessum þætti heldur en ég hef gert hingað til. Og það er þannig að ég ætla að útbúa hérna úr 2 deigum. Ég lagaði hérna 2 deig, annars vegar fjölkornabrauð og hins vegar skólabrauð. Og þessi vídeó eru á rásinni minni ef þið viljið skoða hvernig þau deigur eru gerð. Og það sem ég ætla að gera úr þessum 2 deigum eru 10 mismunandi partíbrauð, hvorki meira en minna. Þannig að fara ekki langt, gefum til smástund, til að skella mér í galan. Já, ég er búinn að vigta niður hérna þessi 2 deig sem ég var með, niður í svona þessi stykki sem ég ætla að nota. Og ég vigta þetta mismunandi þungt eftir í hvað ég er að fara að gera. Ég er hérna með 250 gram í bagett sem ég ætla að búa til úr þessu. Ég hafði 80 gramma stykki í svona hring sem ég ætla að gera, svona partíhring eins og maður kallar það. Ég ætla að hefa þetta undir plasti til þess að þetta þorni ekki, en ég ætla að taka það af núna. Þannig að ég ætla að byrja hérna á bagettinu og hef smá mjöl undir og hérna þegar með ég er að móta þetta. Og ég bara hamast í því að móta þetta núna og svo sjáum við hver útkoma verður á eftir. Eins og sjáum á hérna, þá er ég með töluvert af kornum hérna, svona ýmsar tegundir. Ég er með 3 mismunandi tegundir af sesami, grænt og hvítt ristað og svart. Svo er ég með hampfræ hérna, hörffræ, chíafræ og svona blandað með grasfræ og alls konar. Þetta ætla ég að setja á þessi rúnstykki hérna, það verður úr þessu partíhringur. Aðeins að bleyta þetta svona, svo það festist betur á. Svona lítur hann út áður en að fer í æfingu. Svo ætla ég að gera hérna ostarúnstykki. Ég er með osta hérna líka. Ég er hérna með 2 osta. Ég keypti nú þennan ost hérna sem að mér leist bara svo vel á og hann var á tilboði. Vaster Bottens ost. Þetta er einhver Norðurlandaostur held ég. Hann smakast vel og lítur vel út. Þannig að nú ætla ég að hérna fletja þetta aðeins út hérna. Tökum hérna svolítið hveiti eða mjöl bara, ég er með rísmjöl hérna. Fletja þetta út. Svo ætla ég að taka hérna kúlu af mozzarella svona, kanni, og smávegis af þessum osti. Og aðeins að bleyta þetta. Ég er með svona eggjastrau sem ég kalla. Það er 1 egg og vatn, svona cirka 50-50. Og svo tek ég þetta bara saman hérna. Sést þetta ekki örglega? Jú. Tek þetta svona saman. Gerir úr þessu svona skemmtilega kúlu. Sett svolítið sækjastrau og á þetta. Og ostin hún á líka.
Svo fer þetta bara í hreyfingu. Gerum eins með þetta hér. Strauja þetta eins og við kallum það. Og það er osturinn. Látum það duga, gera 2 svona. Svo ætlum ég bara að halda áfram að búa til alls konar variasjónir úr þessu sem eftir er. Hér er ég bara að nota venjulegan ost. Bara venjulegan rifinn ost. Og þið sjáu hvernig handbragðið er. Bara fletið út og rólaði inn í. Þessi verða með osti bæði utan og innan á. Ég deili þessu bara hérna niður á plötuna. Svo reyni ég að hafa plast yfir þess alltaf þegar meðan þetta er að hefast. Ég var búin að vikta þetta allt niður í smástykki. Þannig að ég ætla að taka saman hérna nokkur og búa til svona, við getum kallað það flatbrauð, en það er ekki flat kaka eða flatbrauð eins og ég þekki það. Tek hérna saman einhvern slurk af þessum litlu stykkjum sem ég gerði hérna. Ég ætla bara að fletja það út. Svona með höndunum bara. Aðeins meira mjöl undir þetta hérna. Og ná. Þá get ég teygt aðeins meira á þessu. Svo ætla ég að fá mér hérna plötu. Spreyja hana aðeins. Setta þetta á hana. Svona. Svo ætla ég að taka hérna eggjastraugið mitt og strauja yfir þetta. Síðan ætla ég að nota þessi korn sem ég er með hérna, allar þessar típur af korni og gera svona rönd bara hérna. Og hverju fyrir sig. Það er þetta svona. Sannlega lekkert. Hér er ég að setja saman rúnstykki svona sem ég ætla að setja hvítlausost í. Þetta er ekki beint rúnstykki, þetta er svona lengjur. Og ég ætla að hafa það svolítið þétt á plötunni, þannig að það er hérna bakist svolítið saman. Það getur verið skemmtilegt. Þetta ætla ég að skera í þau. Og ég ætla að skera svolítið djúpt í þau. Svo ætla ég að leyfa þeim að hefast svolítið. Svo höfum við það. Breiðum yfir þetta plast.